Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti baboy ni Marina. Agtartaraken iti baboy, dagiti naganak ni Marina. Daytoy iti pagbibiyagan da. Babaan iti daytoy, makaeskwela ni Marina, kan makagatang da kadagiti kasapulan na iti eskwelaan. Maigatangan pa iti inana iti napintas a bestida, agraman sapatos na. Isuan na ragsak ama panag-eskwela ni Marina. Takanayon akabarbaro dagiti bado ken sapatos na. Iti baysa nga aldaw ken nagpintas metten day tabag mo, Marina. Kagatgatang ni nanang ko daytoy. Nangina siguro day ta. Wana, nangina. Nga madamat nga min kwartami ngay gatang na. Oray no nangina. Kastan tuman met abag ti pagatang ko kaninanang ko. Agpadpada tanton. Sa bali met akulor kanyak a. No pingken ka, blumet kanyak. Sige, agpagatang ka. Tapno agpadpadatan iti bag. Agawid ka din, Marina? One DJ, kayat mo, agkuyog ta nga agawid. Magmagna ka nga agawid? Wana, kabarbaron sa may dati sapatos ko. Iso akayat ko ti magmagna. Ay, isumit lagaya makayat mo ti magmagna ah. Tabarbaro ti sapatos mo. Ginatang ni nanang ko daytoy. Naglagaan nga ipagna. Marina, Apay, apaya ka na yun na barbaro nagiti gamit mo. Pati nagiti badong, baro manan. wana, tadakwat kami nga igatang ni nanang ko iti kabarbaro ang gamit ko. Kasta aya. Imbag kayo pay. Saan akas kanyak? Kanayon nga awan kwartami. Mangantayon, nanang. Wan anak, ala agtugaw kan tamangan tan. Ni tatangay. Maudin amangan. Bambantayan na dagiti taraken na ababoy. Tagsasakit damot kanon. Anya? Agkakapsot dan. Adapay kit din natay. Ay, apay ngay, nanang. Ipagnanakano ngamin ita ti sakit dagiti baboy. Ay, kastyay. Iso amanipo dita. Agimpad tayon, wen. Awan pay laang ti gumatang iti saan nakasapulan. Ay, sayang. Agpakatang ako mapay iti may sambis tidak. Dagiti pay laang importante ti gatangan tayo, anak ko. Anya dagita nga importante, nanang. Dagiti makan, agas, ken dagiti daduma pay akasapulan tayo, tapno agbyag tayo. O, anya nga lakay, narabyang kamot na ni Jepi Gerim. Ay, Oh, apay ang nagsana ay kaiti kasta. adun ka dagiti tarakan tayo ababoy tinatay. Bakit? Anya? Imay dagiti taga munisipyo. Kunada kapilitan na patayon ti daduma ababoy tapnusan nga agwaras ti sakit. Ada sakit dagiti baboy tayo? Uon, bakit? Sakit ang nalakang agwaras kan nalaka makaakar ka dagiti daduma ababoy. Ha? Kasanon ti pagbyag tayo no kasta? Awanan ti tarakan nyo ababoy, Marina. Awanin, Karen. Pinatay da aminan. Anya? Iso ang jakod magatang di kayat ko abistida. Anya nga min abistida day taaya? Diyan nga adaripod na iti sangwanan na. Ay, Win, sayang. Awan mo't kanon kwartami. Kuna ni nanang ko. Iso ang sayang nga talaga. Marina, umay ka ditoy. Apay, DJ. Kita ang ti sapatos ko oh. Oh, Ha? Ay,
Nagpintas matan day ta sapatos mo. Nanginginangam ti sapatos mo ah. Kasta ka di? Ay, anay ko. Apay binandagam ti sakang. Nagsakit. Padasag laeng. No nalagdamot la dahito yung sapatos ko. Anay ko. Marina, anak, dahito lang ang 5 pisos ti balon mo amapan ag-eskwela, wan? Apay day talaong nanang. Sigo da 50 pesos dit ito dyo. Agan anos ka, anak ko. Taan niya ngay katawan mo ti pagbiyagan tayo. Kaya't nasawan. Magmag na ako na mapanag-eskwela? Wan, Marina. An-ano sa mon, anak. Adamot dagiti padam nga ubing amagmag na. Nanang, kaya't yung asawan. Saan nyo kailangan magatang yung bestida ng ipagpagatang ko? Saan pa'y, anak ko? Saan abali? Gatangan tayon to dayjay, inton addan to manon taraken ni tatang mo. Uy, talaga magmagna ka na, Marina. Oh, Saan nakangasit ganday, Jeng? apay mat? Ba't di kam tumanin to'y sakang? Gabuta baro dito sapatos mo? Mangbadog kalatan iti saka? Siyempre, ipasikat ko mat ati sapatos ko. Sige, umuna akon. Makikuyog aklangan kadagiti padak a boys. Yeah. Napanan? Ha? Anya dayta? Sinan baboy? Alkat siyan samad. Pidutak man. Mabalin sapay mo't daytoy. Ikabil ko itibag ko. Pag alkansyaang, tapno da maurnong ko a kwarta. Bugwak analaing daytoy napidot kong alkansya. Marina! Marina! Apay nanang. Anya man ang aramidam di taaya. Agay ayam ka manan iti danom. Saan nanang? Saan mo asayangan ti danom, anak ko? Tabay-bayadan tayo dayta. Huwag nanang. Bugwak daytoy alkansya napidot ko. Kalpasan na. Idulin ko. Adan don alkansya. Anya ti birbiro kam di ta sirok ti balay, Marina. Dahil ti bote kan papapil tatang. Tingnak ila ko iti junk shop. Nasaya day ta na panunot mo, anak ko. Ado ti nakaduli na botbote kan plastik kan karkarton di ta sirok. Alayo mo amin na. Owen tatang. Ingnak ila ko amin. Tapno adda kwarta. Nagaduday to ila ko ma. Owen nanasitang. Inornong ko dagita. Nasaya ata na panunot mo ti agila ko kadagiti bote, plastik, kan landok, tapno at da kwartam. Amoyo ka di nana. Agururnong ang iti kwarta. Kasta ti ubing, amuna ti agurnong. Adda nga min napidot kong alkansya. Asinan baboy nana. Punuam ka di daytang alkansyam. Owen nana. Anya ngay matikayat mo agatangan iti maurnong mo, neneng. Ado, anana, bestida, sapatos, kan bag. O sige, umay kan tumanen agila ko iti maurnong mo a plastik, kan papel, dito itiyang shop ko, ha? Owen nana, kasta talaga ti aramidan. Imbag man, talimawag mo dito'y sirok ti balay, lakay. Inla ko amin ni Marina dagiti nakadulin dito'y abote, kan papel, kastamatan dagiti plastik. Ay, idi pa'y aplano nga aramidan dayta. Namjak lamasang sango. Inarami dan ni Marina para kan ka. Nasayaat mo't. Imbag lang adda pangalaan na iti balonon na amapan ag-eskwela. Awan mo't ngaminan ti may pagpabalon ko kankwana. Agananos tayo bakit? Makasubot tayong tumatlaan. Dandanin sa mapon no dati alkansyak Ado nga minin tinay-tinag ko ditoy. Anaglakwa kadagiti plastik.
Nagpagpidot ijerwar iti plastik. Tamay na yun iti sumaruno nga ilakop kanina nasitang. Oh, dayjay manin na kinuman na plastik. Inakpidutan. Ala, agpitpitot kalaangan iti plastik. Wan, Karen. Ay sus, kaasi kamat Marina. Kitaan da iti bistidak o. Wow. Nagpintasan day tabistidam. Saan ka di akas ti abistida ti kayat mo agatangan iti? Wan, Karen. Kasta. Nga mas napinpintas day ta. Kan kitaan da iti bag ko o. Kabarbaro ore day tabag mo. Barbaro amin ang agamit ko, Marina. Si Kangay, apay nga ngagpitpitot kalaangin iti plastik. Kuha ngamin. Tapno da ilako kanina na sitang. Agur ornongak ngamin iti kwarta. Awan ka din kwartayo? Awanin Ay sus, kaasi kamat Marina. Ala, impasikat ko lang ti bistidak kan bag ko. Oh, dayjay pa'y ti plastik. Ingkalainan. Oh, sige, Karen. Laglagi pa, Marina. Asaan akababa intagpidot iti plastik, neneng? Ti kababain, day ti agaramid kay ti takas. Kas kumay ti agtakaw. Iso asaan mo adeng-denggan ti bagbaga dagiti datuman. Uy, nana sitang. Oh, at uka din tinaurnong mo ijay alkansyam. Andun, anana. Dandani mapunan di alkansyam. Magatang munton dagiti kayat mo agatangan. Anya nga min dagi jayon. Bistida, sapatos, kan bag. Nasayat. Saan na nakasapula na dumawat ka kadagiti naganak mo? Adan na urnong mo nga igatang mo kadagiti kayat mo agatangan. Mabalin tayong nagtarakan iti baboy bakit? Awan pa'y matigatang tayo iti burya sa tarak nun tayo. Narigat mo't ano umutang ka manan, lakay. Nanang, tatang, problema yung gayam tigatang nyo ititarak ninyo ababoy. Wen, Marina. Atoy igam ko day di alkansyak. Lukatan nyo tapno da pag nayon iti igatang yo. Kayat mo asawan? Usaran tayo day ti urnong mo, anak ko. Wan, nanang. Nasaya at unay day taan na panunot mo. Kan nasaya ta da ornong mo, Marina. Sige man na rod. Usaran tayo day ti na ornong mo akwarta. Kat inton dumakkel dagiti baboy at tarak na ni tatang mo. Sukatan min tumatlaang to'y kwartam, anak ko. Nana sitang, umayak manin ang gila ko iti plastic kan bote. Kunak man no adan kwartayo, tanaila ko amin ni tatang mo dagiti tarakan na ababoy. Adan nana. Ado manin kwartami. Kayat ko lat tatagila ko iti plastic kan bote. Tapno da maurnong ko, abukod ko kwarta. Nakasursuro kan neneng. Malaala, umay ka, takilwunta dagiti ilakom. Gapo iti napasamak iti pagbiyagan da Marina. Nasursuro na ti agurnong, babaan iti alkansyana, asinan baboy. Nga iso ti pagururnongan na iti kwartana. Katsipod idin ubing, amo na matan ti agimpad. Naamiris na, asaan anasken, akanayon abaro ti sapatos, bistida, ken bagna. Kat intuloy na nga rod tinagurnong, agingga nga imado tinaurnong na. Bueno obing, ditan tinagibusan, ti sarsarita tayo ngayon surat ni Elena Nudo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo
Iti MPPC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.